fragment du narcisse. Que tu brilles enfin, terme pur de ma course. Ce soir, comme d'un cerf, la fuite vers la source ne cesse qu'il ne tombe au milieu des roseaux. Ma soif me vient abattre au bord même des eaux. Mais, pour désaltérer cet amour curieuse, je ne troublerai pas l'onde mystérieuse. Nymphe, si vous m'aimez, il faut toujours dormir. La moindre âme dans l'air vous fait toute frémir. Même dans sa faiblesse, aux ombres échappées, si la feuille perdue effleure la nappée, elle suffit à rompre un univers dormant. Votre sommeil importe mon enchantement. Il craint jusqu'au frisson d'une plume qui plonge. Gardez-moi longuement ces visages pour songe, qu'une absence divine est seule à concevoir. Sommeil des nymphes, ciel, ne cessez de me voir. Rêvez, rêvez de moi. Sans vous, belle fontaine, ma beauté, ma douleur me seraient incertaines. Je chercherai en vain ce que j'ai de plus cher. Ta tendresse confuse étonnerait ma chair, et mes tristes regards, ignorant de mes charmes, à d'autres que moi-même adresseraient leurs larmes. Vous attendiez, peut-être, un visage sans pleurs, vous calme, vous toujours de feuilles et de fleurs, et de l'incorruptible altitude hantée. Ô nymphe, et de ces lopins enchantés qui me firent vers vous d'invincibles chemins, souffrez ce beau reflet des désordres humains. Heureux vos corps fondus, aux planes et profondes, je suis seul. Si les dieux, les échos et les ondes, et si tant de soupirs permettent qu'on le soit, seul, mais encore celui qui s'approche de soi, quand il s'approche au bord qui bénit ce feuillage. Des cimes, l'air déjà cesse le pur pillage. La voix des sources change et me parle du soir. Un grand calme m'écoute, où j'écoute l'espoir. J'entends l'herbe des nuits croître dans l'ombre sainte, et la lune perfide élève son miroir, jusque dans les secrets de la fontaine éteinte. Jusque dans les secrets que je crains de savoir, jusque dans le repli de l'amour de soi-même, rien ne peut échapper au silence du soir. La nuit vient sur ma chair lui souffler que je l'aime. Sa voix fraîche à mes vœux tremble de consentir. À peine, dans la brise, elle semble mentir. Dans le frémissement de son temple tacite, conspire au spacieux silence d'un tel site. Ô douceur de survivre à la force du jour, quand elle se retire enfin rose d'amour, encore un peu brûlante, hélas, mais comblée, et de tant de trésors tendrement accablés, par de tels souvenirs qu'ils empourprent sa mort, et qui la font heureuse agenouillée dans l'or, puis se tendre, se fondre, et perdre sa vendange, et s'éteindre en un songe en qui le soir se change. Quelle perte en soi-même offre un si calme lieu. L'âme, jusqu'à périr, s'y penche pour un dieu, qu'elle demande à l'onde. Onde déserte et digne, sur son lustre, tuer l'effacement d'un signe. À cette onde jamais ne burent les troupeaux. D'autres, ici perdus, trouveraient le repos. Et dans la sombre terre, un clair tombeau qui s'ouvre. Mais ce n'est pas le calme, hélas, que j'y découvre. Quand l'opaque délice où dort cette clarté, c'est de mon corps l'horreur du feuillage écarté. Alors, vainqueur de l'ombre,
connaisseurs paniquent, se regrettent bientôt leur éternelle nuit. Pour l'inquiet Narcisse, il n'est ici qu'ennui. Tout m'appelle et m'enchaîne à la chair lumineuse, comme oppose des eaux la paix vertigineuse. Que je déplore ton éclat fatal et pur, si mollement de moi, fontaine environnée, où puisèrent mes yeux dans un mortel azur, les yeux mêmes et noirs de leur âme étonnée. Profondeur, profondeur, songe qui me voyait, comme il verra une autre vie. Dites, suis-je pas celui que vous croyez? Votre corps vous fait-il envie? Cessez, sombres esprits, cet ouvrage anxieux qui se fait dans l'âme qui veille. Ne cherchez pas en vous, n'allez surprendre aux cieux le malheur d'être une merveille. Trouvez dans la fontaine un corps délicieux. Prenant vos regards cette parfaite proie, du monstre de s'aimer faites-vous un captif. Dans les errants filets de vos longs cils de soie, son gracieux éclat vous retiennent pensif. Mais ne vous flattez pas de le changer d'empire. Ce cristal est son vrai séjour. Les efforts même de l'amour ne le seraient de l'on extraire qu'il n'expire. Pire, pire, quelqu'un redit, pire, ô moqueur, et qu'au lointain est prompte à rendre son oracle. De son rire enchanté, l'oracle brise mon cœur, et le silence, par miracle, cesse, parle, renaît sur la face des eaux. Pire, pire destin, vous le dites, roseau, qui reprête des vents ma plainte vagabonde. Entre, qui me rendez mon âme plus profonde, vous renflez de votre ombre une voix qui se meurt. Vous me le murmurez, ramure, ô rumeur déchirante, et docile au souffle sans figure. Votre or léger s'agite, et y joue avec l'augure. Tout se mêle de moi, brute divinité, mes secrets dans les airs sonnent et bruités. Le roc rit, l'arbre pleure, et par sa voix charmante, je n'ai plus qu'aux cieux que je ne me lamente d'appartenir sans force d'éternels attraits. Hélas, dans les bras qui naissent des forêts, une tendre lueur d'heures ambiguës existe. Là, le reste du jour, sa forme est fiancée, nue, sur la place pâle où m'attire l'eau triste, délicieux démon désirable et glacé. Te voici, mon doux corps de lune et de rosée, aux formes obéissantes à mes vœux opposés. Qu'ils sont beaux, de mes bras les dons vastes et vains. Mes lentes mains, dans leur adorable solace, d'appeler ce captif que les feuilles enlacent. Mon cœur jette aux échos l'éclat des noms divins. Mais que ta bouche est belle en ce muet blasphème. Ô semblable, pourtant plus parfait que moi-même. Éphémère, immortel, si clair devant mes yeux, pâle membre de perles, ses cheveux soyeux. Faut-il qu'à peine aimé, l'ombre les obscurcisse, et que la nuit déjà nous divise? Ô Narcisse, et glisse entre nous deux le fer qui coupe un fruit. Qu'as-tu? Ma plainte même est funeste. Le bruit du souffle que j'enseigne à tes lèvres, mon double, sur la limpide lame a fait courir un trouble. Tu trembles. Ces mots que j'expire à genoux ne sont pourtant qu'une âme hésitante entre nous, entre ce front si pur et ma lourde mémoire. Je suis si près de toi que je pourrais te boire au visage. Ma soif est un esclave nu. Jusqu'à ce temps charmant, je m'étais inconnu, et je ne savais pas me chérir et me joindre. Mais te voir, cher esclave, obéir à la moindre, des ombres dans mon cœur se fuyant à regret, voir sur mon front l'orage et les feux d'un secret.
Vois, ô merveille, vois ma bouche nuancée, trahir, peindre sur l'onde une fleur de pensée. Et quel événement étincelé dans l'œil. J'y trouve un tel trésor d'impuissance et d'orgueil que nul vierge enfant échappé aux satires, nul aux fuites habiles, aux chutes sans émoi, nul des nymphes, nul ami ne m'attire comme tu fais sur l'onde, inépuisable moi.